Kemana lagi nih? Aye udah cari tuh laki aye kagak ada. Udah ngalor ngidul ngetan, bener-bener dah. Cariin kalau ke sono mah kagak ada, bener-bener dah. Punya laki kerjaannya tidur mulu. Kalau kagak tidur ya ngebaduk. Makan. Wah, kemana nih ya? Nah, pan di sini tuh, Bang. Enak-enakan tuh abang tidur di mari ya. La ilaha illallah, Bang. Ayo menyariin, Bang. Udah ke sono. Lah, saya kirain mau kemana, bener-bener dia dah. Jadi orang laki dan lagi tidur di mari. Nama ngoroknya kuat banget kali. Aduh, Bang, Bang. Abang kalau begini aja mah rezeki jauh, Bang. Wa ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya ilah, Bang. Udah siang, Bang. Bangun. Bang, Bang. Hei. Bang, bangun apa, Bang? Lah buset dah. Lah masih jenguk tidur lagi, Bang, Bang. Weh, Bang. Aduh, Bang. Ya ilah, luka susah amat sih. Ya, abang tidur sampai ngorok begitu tuh. Ilah, tuh lihat, ilah. Aduh, bener-bener, Bang, Bang. Lah udah tengah hari, Bang, masih tidur aja bener-bener abang. Aduh. Weh, Bang. Bangun. Bang. Aduh, gue lagi tidur enak-enak juga lo mah. Lu bangunin. Aduh. Bang, lu bangun, orang udah pada pergi kerja. Ini udah tengah hari, abang tidur, cariin kagak ada. Bang. Aduh, gue capek banget. Gue tidur di mari aja dulu. Udah enak banget rumahnya, adem banget di sini dah. Bang, bangun. Ya ilah, si abang bener-bener dah. Aduh, Bang, kalau begini aja mah dapur kita kagak ngebul, Bang. Lu bangun, Bang.